tahan saada õpetajaks ja teen kõik minust sõltuv, et meie tulevased põlvkonnad kasvasid headeks inimesteks, kes hoolivad meie riigist ja teevad palju selle edukaks arenguks. Loodan, et minu panus hariduse arengule on panus tulevikule. Enda arendamisega veterinaarmeditsiini valdkonnas saan aidata tulevikus mitte ainult loomi ja ühiskonda, vaid see oleks minu panuseks riiki arendamisel. Riik vajab oma toimimiseks kvalifitseeritud spetsialiste, kes on võimelised mitte ainult töötama oma erialal, vaid ka arendama oma valdkonda. Minu ema ütleb tihti, et igaüks on oma õnnesepp. Nii, et kui ma tahan, et tulevikus Eestis oleks hea elu ja helge tulevik, siis ma pean kõigepealt end muutuma. Ma pean hästi õppima, pean saama kelkski, kes suudab meie kodumaa tuleviku mõjutada. Meil tuleb igavene kevad. Päike hakkab paistama alati ja lilled õitslema. Minu kõige suurem unistus on, et Eestis mõtlevad välja sellise ravami, mis aitab inimeselt kauem elada ja olla terve. Eestis on palju ilusaid inimesi. Isegi õpetajad, vanemad ja sõbrad näevad noorematena välja, kui nad tegelikult on. Praegu on Eesti väga ilus, rohline ja puhas. Meil on palju vaatamisväärsusi, mitte ainult Tallinnas, vaid ka iga pool üle Eesti. Ma loodan väga, et 100 aasta pärast nii pika aega ei kaota Eesti oma rikkust ja muutub veelgi ilusamaks. Tahan, et paljudel inimestel täituksid soovid, et oleks vähem kodutuid, et töökohti ja tööd oleks rohkem ja inimesed puhkaksid rohkem. Tahan, et paljudel inimestel Eestis oleks oma eramajad ja oleks palju raha. 100 aastat pärast koolilapsed õpivad kodust. Kui nad ei saa aru, siis käivad nad koolis ainult selleks, et küsida õpetajalt või teha eksaminid. Eksamid saab sooritada ainult komisjoonile ja suuliselt, mingeid vastusi arvutitel. Ma usun, et tulevikus üle 100 aasta elada Eestis on hea ja turvaline. Mina elan ka 100 aastat pärast Eestis ja näen kõike, mis siin toimub.